Komunidade Beato João Bosco, momentu. Hodi metin matak-malirin no bensaun Maromak nian mai ami. Maski udan atan ami sira iha nafatin Ita-Boot atu hetan mai ami iha komunidade ida-ne'e. Viva Santo António! Viva Santo António! Viva Santo António! Oh, bem, kita dulu tali depan. Rumah kita sana dia. Tali, tali. Ó Santo António, ó la'o hale'u mundu, ó lori esperansa, ó lori domin mai ami. Husi ó, ami hatene simu. Husi ó, ami hatene simu. Husi ó, Roma haroman ami. Husi ó, lian tatoli ami. Ó Santo António, ó mak padroeiru mundu nian. Hafutar ó an ho domin ne'ebé kle'an. Ó haklaken ó domin ne'ebé la nahas mai ami. Santo António, harohan mai ami. Santo António, harohan mai ami. Santo António, harohan mai ami. Amen. Tuirmai, ita sei akompaña ne'ebé liurai. mai, ita sei simu ilas no relíkia Santo António, ho inu Santo António husi koru. Di'ak, ba maluk sira, ha'u buka fatin atu bele preenxe fatin hirak ida mamuk, atu bele tuirmai, Konvida maluk sira iha fatin rua, parókia Santo António no parókia Alas, bele hola ona fatin ne'e, atu nune'e ita bele hahú ita-nia serimónia iha kalan ida-ne'e. Julie. Julie. Dala ida tan ami konvida maluk sarani sira husi Parókia Fatitua bele hola nafatin iha fatin ne'ebé prepara ona. Atu nune'e kalan ne'e ita bele hahú ita-nia liturgia da palavra. Balu iha kotuk no balu tenke iha portaun ne'ebá, bele hola nafatin. Nafatin ami konvida maluk sarani sira husi Parókia Fatin Rua, avó lisan-na'in sira, no bele sei iha liur, no iha portaun, no mós sei iha kotuk ne'ebá, bele hola nafatin iha oin. Atu nune'e kalan ne'e ita bele hahú ita-nia serimónia iha kalan ida-ne'e.